Kung ang imong bana hubog, unsa may trabaho nimo? Unsa may trabaho nimo para sa imong bana kung hubog siya? Ang pagyaw-yaw, ang pagsiging pangasaba, di na maoy. Ang trabaho nimo kung hubog, kung di na kalakaw, agakaya na siya. Nya kung di na ka maumuilis, hubugi sa tanang sinina, limpyuhi, nya sulobi og tarong. Nya papahuwaya, nya lungagi daan kanang init nga sabaw kay nikuan na hagnaw kay tiyan ana, inigbangon ana, mukaon man na, ngita mo nag-init. Palahubog man sad ko, hagnaw na tong tiyan ikahuman. Inom na niya, imo na siyang hapo-hapon. Lipay kinang hubog, paraygon kinang hubog ug imo nang hapo-hapon oy. Pero gimong yaw-yawan, magmaoy na, bungka ginatanan nimo mga butang niya. Hapo-hapo na nimo, sus, mura ginag-itoy nga mo paraig nimo. Nya imo man sang paghuton, mura sa nagirong buang. Gimo nang paghuton ang hubog, irong buang labas na. Pero gimo nang hapo-hapon, mura nag-itoy, magkuyak-kuyak, yung pang-iko gano'n.